Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Cha TVP kuchigawo cha pakati takulandirani kulutsa mawu kwathu mwina amaswera bwanji. Daswagayo. Tikuoneka kuti anthu asangalala kwambiri chigawo chanu chino. Tangofotokozani mwina mwakonzeka bwanji kulandira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pamene akufika mu mzinda muno. Ife tifokozera kwambiri. Ifuna kuti ndikantha koyamba president athu atatenga dziko lino. Ndi nthawi yoyamba chilumbilireni kudzaponda mu mzinda wathu. Ndi anthu ndachisangalala kuti aone a president kuti zathekadi kuchodi. Sindikudziwa support imene Central Region imene yapereka. Mukuona kuti anthu ayena kubwezeredwa zotani pa support imene apereka kwa Professor Arthur Peter Mutharika komanso chipani cha TPP mu chisankho chimene changodutsana. Anthu akuyembekezera kusintha chifukwa chimene asintha boma la MCP ifuna kuti sanakonze kamene sanapereke zimene adalonjeza mu manifesto awo. Ndi anthu akuyembekezera kusintha kuti DPP ikwaniritse zimene inalonjeza mu manifesto. Ndi tikukhulupirira kuti Professor Arthur Peter Mutharika komanso DPP chikwaniritsa zimene inalika manifesto athu. Mwina akankoyamba kucheza nanu ngati nduna tikufuna zabwino zonse nanonso ngati nduna. Chikhulupiriro chimene apereka Professor Arthur Peter Mutharika kupatsani inuyo nduna koyamba inu wachinyamata komanso okhala ochokera ku Central Region ngati Vice President wa chipani chimenechi. Kwambiri amapereka mphamvu kwa nyamata kuti ndikhale chotengera nyamata anzanga kuti zimene zimafuna nyamata anzanga uthenga umene ufuna kufira kwa nyamata anzanga kwa ineyo tsofika mosavula ife ndi noba fuya president. Ndi kwambiri nkuti apange mpawa nyamata anzanga athandize kwambiri. Mukulimbikitsa banja anthu otsatira chipani chimene mu Central Region pa nkhani yofuna amene kupereka support yokwanira pa mapolisi zosiyanasiyana amene abweretse kapena mfundo zimene akhazikitsa mu manifesto yawo. Ndikukhulupirira kuti zimene zitheka tingodira nthawi pang'ono zimene zichitika ndithu. Mwina pamene umaliza kucheza muwauze zotani anthu amene akutsatira ku nyumba za mmene mwakonzekera kuno ku Central Region kuwalandira Professor Arthur Peter Mutharika pamene akubwera koyamba ngati mtsogoleri wa number 7 kuno ku Lilongwe. Ifuna tokozera kwambiri komanso anthu ngosangalala kuti zimene anavota zachitikadi. Anthu afuna chitiro mboni komanso ife timiza kwapatsa support a Professor Arthur Peter Mutharika kuti alamulire modekha komanso sapase phuma kuti zimene alonjeza zichitike mosavuta komanso mwamtima pansi. Koma mwina musapite ndi mawu pamene umaliza kucheza. Ine mambiri ndilibe changa ndikisangalala kuti a president athu amene avotera akubwera pakali pano. Ndikoza kwambiri. Tufuna kuti anthu awaone kuti atsimikizedi boma chati nasintha chifukwa ine samakhulupirira boma nasintha yayi mpaka pano. Ndiye mwina pano pamene atakhulupirira boma nasintha. Ndatokoza kwambiri. Ziko mwambiri amenewo ndi Honorable Alfred Gangata. Hi baby. Mami, Tikusindikira kule kwa siku la leo kuti
dziko nokha tiambuye matipatsa tate tikuti chifukwa chopereka tate ku dziko la Malawi. Dziko lino limafunika tate ndipo ambuye tikuti zikomo chifukwa cha tate amene munatipasa. Amen. Vice President Nichigani Majabakati Honorable Gangata Landedule Mwandu Honorable President Ndibeleka Saulemu Honorable Secretary General Honorable Peter Mukito Landedule Mwandu Pompanoso Tadalitsika mwana wanu Vice President joka kuja kumporo chapu Muhango Landedule Mwandu amene mulipo Ndibeleka ule muwina kwa Honorable Vice President wa Fort Honorable Magungwa Landedule Mwandu chifukwa cha nthawi ino mundilole ndadzutse afumu athu agogo Landedule President. Bwana akunduza kuti changu koma mtsiku la lero kuno kuli Lilongwe bwana sizamasewera amene mwaoneramo. Choyamba ulemu kwa inu a president athu a dziko lino la Malawi Professor Arthur Peter Mutharika. Ulemu amayi wathu a fuko lino la Malawi Mayi Gertrude Mutharika. Ulemu a Vice President wa Chiwiri Honorable Chakufa Jihad. Ulemu a State Minister Honorable Gangata amene somuli Vice President wa Kanyamata abwana munasula kameneka. Ulemu a SG Honorable Mukito kuchipani cha DPP. Ulemu nduna zonse muri pano. Ulemu mafumu mosaiwala a Vice President kuja kumpoto ali pano achimwene athu ali apo ajabi Muhango ulemu wanu. Bwana mwachidule kuno kuli Lilongwe pa mchomba pa dziko muona noka takulandirani ndi manja awiri pokhala president wa dziko lino. Bwana anthu awa analankhula kutumidwa ndi Mulungu kuti akuyikeni pa mpando. Bwana chifukwa mukuona chinamtindika wanthuwa. Bwana dziko lonse linalankhula za inu kuti mutsogolere dziko lino la Malawi. Bwana tsogolerani dziko mwamtendere mtima wanu ukhale pansi. Anthu ogwira ntchito ndi amene abwera pano. Ndipo ngati Lilongwe yokha koma kulikonse kumene mungayende muchadalukira mavoti bwana. Bwana pali zambiri zoti muchitiratu mdziko lino koma tifuna pamene mwabwera mukhale omasuka muno mu Lilongwe muno mdziko la Malawi kuti ife mafumu tonse tabwerapa kuli mafumu onse aboma lino la Malawi. Dowa Mchinji Kasungu Nchisi onse ali apo bwana sitikatufuna zonse koma wonani kuti mafumu abwera bwana udzakulandirani. Bwana tikonzereni msonkhano kuti tidzalakatule zambiri lero ntsiku lokulandirani khala nomasuka. Ife mafumu tilipo tigwira nanu ntchito ndipo muona nokha monga padzana anthu atatulukira. Bwana tilipo ena mwina sidachita bwino khululu koma tikonzereni msonkhano kuti tidzalakatule za inu pofika lero ukhalanso pa mpando wa president wa dziko lino koma mwamtendere. Kulankhula kwa dziko bwana lili nanu chidwi ndi mamene bwana ndilekeze pomwe pa kwambiri. Chala mamba DPP ameneyo ndi asinyo atsalango kukulandirani mu mzinda wa Lilongwe. Olemekezeka president msonkhano wangu ukulandirani chabe nthawi ino mundilole ndadzutsa additional governor Honorable Chitititi.
Jala mwamba ko. DPP oye! Sasa bila Mutharika. Profesa Gertrude Mutharika mai wa Chifundo oye! Vice President atu achigawo chino chapakati Honorable Right Honorable Gangata oye! Mlembi wa mkulu wa chipani cha Honorable Mukito oye! A second Vice President Right Honorable Chihana London ulemu wanu. Bwana pano pali mafumu alaso ese nobwera pano alaso ulemu wao. Bwana wena afendale na chitabu tizaka toposa sete tukwana koma ndisanaone President ndikunama ine Jealous Downi. Bwana anthu a dziko lino la Malawi amakukondani kwambiri. Tinali patanki panali chiguluso cha wanu. Uku ndikulankhula anthu yawa ena mutawina anali mafunso yopanda mayankho. Koma lero mayankho tomwe apeza eti. Nkhani ndiyota profesa ntchito zawo zamanja zimachitira umboni. DPP oye! Bwana ndalankhulaso kusalima kuti inuyo mutithokozere kwa Profesa Gertrude Mutharika. Amayiwa akanakhala munthu wina akanakuwuzani kuti adati anthu akukutukwanani ingozi siyani nanga ife tusowa chani. DPP oye! Dziko lonse la Malawi mayi imvani kuti tikuthokozani chifukwa profesa akadakana kuti sayima ifa Malawi likadavutika kwambiri. DPP oye! Ine pamodzi ndi Honorable Alfred Gangata ndanyamatanu amene tinayima pano pa chigawo chapakati. Mwaona zipatso mavoti migolo imene atapereka pano pa chigawo chapakati ndazatu. Bwana Minister of State tiye tigwire ntchito kwatumikira a profesa. Ndimo amene wandadzutse Minister of State kuti akulandireni pa chigawo chapakati zikoma kwambiri. DPP oye! DPP oye! Profesa Arthur Mutharika oye! Profesa Gertrude Mutharika oye! Bwana kuli mutawina masankho amene achitika miyezi yapitayi. Anthu a Central Region ya ndula wanamiza koma paja president kulada kuvoterani ndireni manja awiri ndimene mwana ma president ni manja awiri amelewa akagona mtima uli mmalo kulana kuvoterana president. A president sonangeni nthawi yayitali yayi mwenda nduna utali mwayima kumangoti mwayima kuluonde mwayima pena palipose sema nishula ikulu bakwe mugwire usisonkhano wa ndale iyayi koma chifukwa kupempha kuti afuna kuoneni tidakupemphani kuti anthu afuna kuoneni mnandilola a president thokoze kuti zomwe kwambiri anthuwa mwatilemekeza pa Central Region kunatilola ndima amene a president ndikutsu anthu meli pano koma moni pepesa nonse kwamafumu moli pano amene sinatchuleni komasa mshambuli pano ndamanga zimenezi malingana ndi nthawi. A president atakozera sonkhono wina umene ayankhule. A president ayankhuleni anthu athu zomwe.
Nani? Ni Brabandi. I'm going to go first lady. I almost said for my first lady. Naiwa, that's what I'm looking for first lady. So I found the first lady. They call this one and this one. So on the first lady for my right. First, second vice president, Mamutiana. Secretary, vice president of South Milibano. Secretary, official DPP. The all joined up with Iligoye ine ndiye mambi ikugwa bwa kuno kulongwe monga mamba budi na kublanja mazo kumangoji nona babudi naona gerwa Hamange, politica sakema paita koenero. Iligoye, where my Papa Bambi, Manipasa 700,000 more. Papa Bambi, but 20,000 that was 1 million. Maso Yogoje Antonio Malawi kumwela kumpoto pagaji maso kumpuma kumawa maboda unyingi mnalipapa kulisema kwa ile ni ofanya kwa mimi wasinizi wa kikiwa chaje wabatigeza mati amhamo bebe hamo twani sigulizi kwa kwambi mwaka muzi wa inawina wa 16 September maso utanungisiwa pa 4th October wakaipa ndi 24 days Wafayo nabula kuno kulongwe nabula kuzate kaboma. I'll come kulongwe to claim what is mine by date of the power strong. So nafka kuno kuzate kaboma sobano. So Kimanja TVP over the next 5 years. Cabinet 10, Cabinet of 50. Cabinet of 20, Cabinet 25. How do you get anyway? I know the Muriapa. Sini from Australia. From now on, the organized Ibrahim. Maka Banguri atami aja asapwe ma 28 ae. Ini napo me akuima. Aje kuje kunda acho sana tawangisa asapwe. Ajwe. Ukonza zikoni. Nipo zikoni kukonza. Yana kuringani anja za pesa.
Yambia lero Chimanga kumashinga lero kumashinga Madisi 11 Member Madisi 28 and Chimanga. Everywhere Chimanga John says 200,000 metric tons. Kesha kuno yamukamu Malawi by Friday. This coming Friday. If there is a Masera, the Galonia Lazima Giga, Nabuinja Yoga, Itesa, Imeo Yudu, Yamaguta, Ayamagranja Chimanga. By next week, Chimanga John, the Kesha Kuno. Paribia me Arcaina. Samasha, Dan Haskuleve, Oharin Pumile, and Hajpule, Doppel Havoatun, Simasaya, and Amana, Akinamada is a Kadu of Sabama, Asquia Safuna. One Ganganapa, 90% in that Yamadaso. Abu Yawari Akama Samfuna APM. You want to mean? No, lucky Banadre. Boys, man, go. Go forward and make you one day. Georgia, the Wampoma, the Bonchino Yamba Sopano. Kilo Yambe, the Kaibansi, Yambe Kubianchido. Naika Misonkano, Yambi Putiwine, the Mota Winai for Yamisonkano. So far, next step, the Bubian Chido. Namrazelo, roll up your sleeves, and work. Mugataya Kare next week. Yetu sa kame janga wachibuka kame dia ingono kambe anonsi ame anatwena langabe sangapide banhai no ena akagunja komena yikadi agamba kusewera la josa right away. And I'm serious. I'm not joking. Kuti ena agwe kilo. Ame sakwa kilo ajoka. Yo pibo abya. Ya ame ngati papai bano. Semuza santine. The entire result is gone. For continue, Finland just support define the DPP. Lima amena nguli Mwambe wada mongana na kuti nyumba sa bonzeke kuja tondo tufa kunika sakake mara pela gaje kuni ngone amboya ugasa no tebambi yo bambi Mwangatu President waziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuyankula kukwembera abantu limene nasonkana pano pa mzikiti mkatikati mwa mzinda wa Lilongwe. Ulendo umene unayambira kumangoji pano sabano ukuthera kuno ku Lilongwe kumene tu President waziko lino wabwera pa ulendo umene kudzagwira ntchito zosiyana zaboma. Mwamvapo ziwiri zitatu zimene wafotokoza President waziko lino mmene agwirire ntchito yake pamene tu wabweranso pa udindo umene wa President. Barbara inetu nali kumene amayankhula President waziko lino ndipo wayankhula zambiri zokhudza ntchito mmene agwirire. Iwenso pamene unalipo unaona zambiri Barbara. Pomwetu mtsogoleri amayankhula akhuzapo nkhani zingapo zofunikira akambapo nkhani ya discipline kuti nduna zimene zasankhidwa zikuyenereka kugwira ntchito molimbika. Nduna zimene sankhidwe zidikire ndithu kuti sizingatheke onse kusankhidwa koma ena adikire akuti kabineti yawo ayankhulaponso nkhani ya chimanga
kuti chimanga chikufunika mdziko muno, ndipo pakali pano iwo abweresa ndondomeko zothetsa. Anenanso kuti akudziwa mavuto amene Amalawi akhala kukumana nawo. Izi ndi zimene mtsogoleri anayankhulapo. Ayankhulaponso zambiri kukhuza kuti iwo pamene abwera kudzatenga boma, ndipo mmene akudzatenga boma akufuna kuti akhazikise ndondomeko zoyendetsera boma. Monga mukudziwa inu, mtsogoleri wa dziko lino atasankhidwa anali atalumbira posachedwapa ameneka ndithu kuti abwere kuno mu mzinda wa Lilongwe azagwireponso ntchito za boma. Ndiye mmene wayankhula mtsogoleri ameneyu zikupereka ndithu chiyembekezo ku mtundu wa Malawi. Makamaka nkhani imeneyi anthu anaombera m'manja kwambiri ndi nkhani ya chimanga. Ndiye tikhale tikuzukuta ndithu zambiri, koma pa ulendo umenewu tinalitu tikupatsana zambiri kuunikirana ndi mzanga Cosmas. Ine Barbara Mwandira ningoti Cosmas, zimene ndinatolerapo ndi zimenezo nzanga. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.